Mone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fuai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 14 tarík Ogost 2024, buidbar. Duniya bórot asé de Ruáinga bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zalem terrorist Mog bagiye Mongdur elakar Mongdur townor atrafor Ruáinga ókkolore dui lomboror nosol kuci genocide gorí házar házar Ruáinga ókkolore cóhid gorí félai, baki asé de Ruáinga ókkolore ehón monmani genocide gorér. Aijjar hóbor óiye de, goto 5 tarík Ogostor mazé Mongdur townor uore zalem terrorist Mog bagiye bari takot loi kotol am gorí baade ehón townor bútore accíl de, townor atrafot accíl de Ruáinga ókkolor uore ziín cóhid gorí baiccé, ziín townor bútore baré accíl, íinore foóila step hísabe goto hailla Mog bagir safe zone zaga hoóiyaré ziín Mongdur uttore banaiyé de asé, héçe nizaibólla 5000 foijjonto Ruáinga ókkolore bout din foijjonto duk fai baade ehón foóñiccé. Manúic íin foóñiccé de Mongdur uttore Mog bagir kontrol fara ókkolor mazé, héçe bútore Sorfodde Billa Bukun Sekengor mazé yó kessú Ruáinga ókkol táikke de asé. Ar bec issá manúic ókkol ehóno rastar mazé honó gór-duar sára, sirif nizor góttu townottú niyoliyaré gulittú, Mogor zulumottú, kotol amottú basa foredde yíanolla ítara híjrot goijjé. Ehón giyé de zaga híin hondila de híyan Alla baade honikka nozane. Foóila ziyót giyé yíanor mazé todde hána finar intizam, tágar góror intizam tákibo. Ehón manúic uggúa moijjé de óile córbot dibolla, faní foijjonto háibolla bóliyaré nofar. Goto hailla házoinna foóñiccé lotiyaré ehón foijjonto lagatar uáicca. Ar éçe foóñsibar age Mog bagiye 5 din foijjonto ítararé kontrol gorí raikkíl, ziín rasta foiça ar áñçar mazé accíl. 5 din foijjonto búka piyasa urguma, manúic ehón sirif forannan bazi roiyé de. Ze 5000 foijjonto Ruáinga ókkol foóñiccé, híin bec issá Foyezi farar, Ali farar, Hañri farar, Ukil farar, Mongdur townor basa basa manúic ókkol ziíne fissá firi firiyaré niyoli giyé de ottór mazé nizor gór-duar, nizor duandara, tamam cis fissá sai saiyaré firiyaré giyé. Allaye añárar moto gór iín, zaga yián, duan iín daháibo né hén hoiyaré dilor mazé boro sodma, dhor, hóuf loiyaré niyoillé. Ziín Ruáinga ókkolore Mog bagiye kotol am gorér Mongdur townor bútore goto 5 taríkor mazé ek raitot cót cót Ruáinga ókkolore cóhid gorí félai baade lotiyaré manúic ókkolottu dilor mazé endilla dhor goli giyé goi de, honó dhilla yiántu niyoilliyaré Arkanot zailé basi faijjum falla en hoiyaré decór bútore híjrot gora, decór bútore ziín IDP ókkol yar 12-13 bosór age lotiyaré Bormar hókumote Aikkafor elakar mazé raikké. Ehón hálot yían Mongdu Bustengor mazé zalem terrorist Mog bagiye ahérittu 2024or mazé aiyaré ze Ruáinga ókkol asé íinor uore jismani komzur, dilor mazé hóuf, endilla hálot goijjé de ziyán duniyar mazé buzáibolla bóliyaré honikka nái. Ar buzáibolla saádde óile sirif uf lofzó baade ar zubanot ar honó hoibólla lofzó nái. Ar ehón guragara fuain, bura manúic ókkol biyaram ówa cúru goijjé. Nomoniya dhoilla bodhoilla osinno biyaram ókkol 4-5 din, 6 din fán manúic ókkol uáicca tiricca accíl. Kessú kessú biskut hái, faní hái, ar faní zominor zóror faní. Iínor zoriya ze biyaram ókkol ehón goto hailla dui ek dinor bútore cúru óiye, muúntu zai bicí hom thaimor bútore Ruáingar ojut foijjonto Mongdut notákibo de endilla hálot foóñsi zargói. Yárbaade ekkán zoruri hóbor, fura Ruáinga koumor bái boin beggúnor muúntu duar aros loi mootor hóbor, hóbor yían óiye de Ruáinga koumor nami dami mochóhur boro hásti janab U MP Fozol, tañí goto hailla 13 taríkor din Mongdur townor 4 lombor rekuwar intikal óiye. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fura duniyat asé de Ruáinga bái boin beggúne tañlla bóliyaré dua goríyum. Yárbaade híba 81 bosór umoror mazé goto hailla intikal óiye de. Allah tabarak wa taalaye tañre Jannatul Firdausul Alar mazé zaga nosib gorouk. Ar Ruáinga koumor jani mani hásti, duniyar pehecán, duniyar Ruáinga koumor bútottu nizor woton, zomin ar koumi tamam cisin hótom onor fúañti fúañti murobbi ókkol din bodin zargói. Yar baade aibó de jenerecone sini faribálla bóli ar foijjonto hono zoriya rasta no tákibo. Endilla wokto inor mazé murobbi ókkol dhore, hóufe, sintaye beggúlun intikal ói zargói. Goto hoddin ageyó e zalem terrorist Mog bagi er hámlar zoriya Dhaktor Kamal tañíyo intikal ói giyói. Ehón Mongdu town sára ói zargói, ziíne Mongdu townore abad goijjíl, townore town banail, héndilla murobbi ókkol duniyattú intikal ói zargói, fúañti fúañti etim ói zargói, Mongdu town o Mongdur elakaiyó etim ói giyói. Allaye beggúlunore ahérator sófor asan gorók, duniyat asé de inore Allaye hefazot gorók. Yar baade zoruri hóbor ede, Mongdu townor bútore ahéri dhai hísafe uggúa Ruáingar dhai asé, zibar mazé takriban 4000ttú 5000 foijjonto manúic ókkol asé. Hé dhai íba ehón lotiyaré aijja 2-4 din óiye de Nari Songoriyar mazé 2 lombor Rekuwar Foyezifarar kuna loiyaré yiánor mazé asé. Ehón ítararoré sekendottú sekend, góndattú gónda musibot ókkol ottú lagatar zalem terrorist Mog bagiye dhoóñr dhoóñr fáiyar ókkol gorát asé. Ar fúañti fúañti thaime thaime military council hókumoteyo endilla helikoptar loi ar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marat asé. Ehón manúic ín fási giyé goi yiánor mazé, ar bazi giyé goi. Ehón foijjonto ziín manúic ókkol thounottú niyoliyaré uttor mikká aiyér, Mog bagir kontrol zagar mazé manúic ín rasta fúça endilla duk fadde, endilla hálotot fori giyé goi de, yiánor dhore ítara góttu niyolibálla bóliyaré ikkáye hóuf raikké. Ar ehón hotúnor mazé Mongdu townor bútore asé de sirif hoyek házar Ruáinga. Ehón hítara dekédde Mog bagi e ókkol farar mazé goliyaré kessú kessú góror uore endilla dóla bouth ókkol tháki diyé, yar baade dóla bouth ókkol ítara lorar ziín maincé dekíyaré dhóradde, yián ekkán hondilla hálot. Yiánor uore bicí bicí hóuf raikké. Ehónor report mutabek manúic ín goto 5 taríkor lotiyaré ódode honó mikká sáhara loi zaibar kucícor mazé asé, mogor zai nofaredde. Sairó dhákottú Mog bagiye guli marer ar dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorer. Yar age manúic ziín thounottú niyoliyaré uttor mikká Mog bagir kontrol elaka zagar mazé zaibálla sar, manúic ínoré dhoilla bodhoilla hórkot gorer, ar rasta fúça ítara duk far mori zargói, táibar zaga nái, honó háibar zaga nái, endilla hálotor mazé. Asté asté hítara foóñsile ítarar fisé fisé añára yó aiccúm en hoiyaré intizaror mazé asé. Ehón Mog bagiye adde militarir dormiyanor mazé boóut thaim foijjonto larái mukabela maincé fúna hísafe dekkíl, mogor ahérottú yián ekkán báhana, mogor Ruáinga nicána de yián hoi fari baade manúic ókkol nizor górottú, nizor farattú oinno mikká híjrot gora cúru goijjé de. Yar age buijjíl de tará dunú dhaiyór afosor larair mazé añára Ruáinga pablik ókkol ziín así híin honó ikké ukké bazano, añára homos kom laraittú basi basi tái faijjúm, héndilla buijjíl. Mogor lasottú dunú dhaiyór target ódode Ruáinga de yián buzí fari baade sáf gorí manúic ókkol mayus ói giyé de. Héndilla hámicar dóilla goto hailla háñzoinnar thaimor mazé Nari Songoriyar mazé ódode militarir dhai uggúa diyán garí loi aái baade hoyekzon militari ítara hoódde tuáñra honóttor mazé nozaiyó goi, añára ehón bári larái goijjúm, aró fóuj ókkol aiyér, ar añára ítararé nissó nabot gorí felaiyúm en hoi agor dóilla báhana diyé de yiánor report mutabek faa giyé. Ehón beggúnottú aró dhoóñr musibot óiye de, manúic ze ziyót asé yían mazé hóbor battiri dibálla foijjonto honó mouka nái. Ek dhákottú Mog bagir pabonti, ar ek dhákottú mobailor cañs di nofarer. Fúnoiya buzíya Ruáinga bái boinain beggúnore assalamu alaikum.